Pat diu tam. Pan doh te. Hello guys, tua hi Q&A chu donbutna kahin nei hon ding ahitan. Q&A hi atam mama jingin abana question common a kibang jong dimset hung umin. Hiche lai keinin jong kahin ve in question hi, sapu jat mong mong idem question hi. Question hi kei gel dan a 400 val ahin. Hiche val a chu kibang a common ho sese chu skip thei te kan skip man ding ahi o. Common kibang chu thil chom hin question jong hi behseh lou na. Ahivanga chu ipi ham kasei banga chu appreciation kibol tabang. Kipa thusei ham ipi ham dimset na umin na chom chom. Thudoh behseh lou chong chu kan donbut lou ding. Tunia kan donbut ding hung sao val val ding nalai ding aging chai in. Ajeh chu, ana kihethem u tin, nang doh khat hung kisei donbut lou jongle, kihethem u hitin. Na, guys, film thosa ha ajo e, jan ha khat ve ka try, na ka try doh hon lou, ha behseh tua khat ve kan try kit hon hin. Keini bouseh hin donbut hon ding nang nom jep hin na. Le Haolun teni hung jao ding jeh a ahin. Ni na nam Le Haolun. Hung tou ta Le Haolun. Tou khom ta. Nang khana tou hon in nang thu donbut u cho kha kana. Jam le nang koma ka tou nom lou pi cha. Sil jong ka sil, a von jong kia kha lou va. Nang jo chu a kisil kha dan dan a chu mi mo pa. Na dei le lang a chun kitou te. Hung tou sot hin. Ama te ho chal jep min tin, abale mun chom chom a ka tou diu ahi, ajeh chu camera hin ka bon ba, a hup jou lou. Hup jou lou hi jin, guys, phat nga sot talou vin, na question ho chu khat ne, ana phang phang hitin, donbutna khat chu nei tau te a. Amasapen a Thapi, Honex nikhat le toilet vel ijat le chi ji em? Jong lu masapen a. Nikhat na toilet hi vel ijat ka chi da ham. Jika na kitho brush na ka bol ti. Tho toilet ka chi hin na. Ama na doh hi a chom hi ding da hi in. Guys, toilet hi, toilet chi hi ka chim pha na hi. Na. Ji ka nei ta. Abana, Manglal Kip, script hoitah in hin kijih kit uvin lang hin bol kit uvo, nop thei vale. Kipa me o. Kipa me. Abana Pauline Manglhungdim, Scotland story hin sei o. Scotland story hi themkhat, ipi ham, themkhat hin brief mai mai ka ting, brief ti dan chu, Pathen theng a ka sei lou ding hin na, ipi ham shortcut in sei ka ting. Keiho hi school kana kai uvin, Mount Olive Kangvai School a kana kai u hin. Church class 5, 6 ho kana sim, 7 chan kana sim hin tila hoi. Jan a hi ka potdoh jiuva, hitia hi lampi lah a khu a cho ka gu jiu hi cho sei. A thing thing kisei ponte guys. Kum 10 lang chi ahi tai. Ahivang a hi kum 10 val ahi tai jongle ama kha le ni nim ponte. Chan chu tante pa le ngam. Na bol bol na lai am. Abana Neneo Kipgen, Haosapu chu amin dihchat ipi ham, Aadhaar card a bang sei o. Ka min dihchat chu Henkhosei Haokip ahin, ka Aadhaar card bang chan ahile Henkhosei. Abana Ngaiching Khongsai, ken vang na lim u ka mu jong ka mo nui jat jat jing e. Ha nui nui yo. Ka lim u ni screenshot na ni kibol a, na nui nui jing te, ma mai cham sem pe la vang ni ani pe hin. Am lo tin ni a hi ama te. Da ha jing ta na. Chi chu hi na sei ngai chu. Tua Thongminlian Tungnung. Jamlal na pa in Messi game bu na chohpi tam. Jamlal na pa in chohpi tam. Ina, Messi game bu ka chohpi ding ahi tia ka nga nga le. Numei kengkoh thasang khat an kichoi lut in tin ka mu phat na a nung tha jang chala. Kengkoh la ka ti le. Dukan nei te a kina e tia. Na ja ta chu na guys an donbut chu. Abana Gina Doungel, Jamlal chu ipi dinga hibanga chu ching a ngol ham. Kisei kit o. Nang ani Jamlal. Ka pa toh Haosapu ho mi na va va jing hon a. Ka gel gel le. Thilbol ho ka het toh soh kei a. Ka gel gel kit le ka lhu bui a le ka hung ngol doh kit chu. Ahi ti jeh chu ka hung chi a. Nal chu na. Na jao chu na guys. Abana Jamlal mate, Lethaolun nu khu atahbeh a jong na dei em? Nang nan to. Na, atahbeh a ka dei pon, ji ding jong ka dei pon, doma ding jong ka dei pon, ajeh chu khosunga naote hin, aban le, chi lampang, dongma ji lampang ho dinga chu ahi thei lou thil ahi e, guys. Abana Hahat Haokip, aban kingah lal kei a, ken ka doh nom chu ahile, hoilai kho hon hiu ham, hoilai a nom u ham, ka het nom e. Aban jong, chi video kichai chai chu aban i bol diu hin. Aban le, hoilai kho ni ham. Kei ka umna ka kho tah tah hi le, Churachandpur, Lamka Songpi, L Gamnom na, L Gamnom Cholophai kom chat hi, nangho het thei dinga. Kei ka umna chu, hiche va Tuibongsa, B Kholmun ahi ong. Abana, it's leaf plant. Jamlal chu imacha kahe them thei ding chu khatvei seisah o. Jamlal ka min, sei o. Nanao ka sei thei. Ka sei ding ham. Imacha kahe them thei mong mong thei. Tua jong avel in kahe them e. Ta khu ka sei ji chu. Chim thim ko dan ahi tai sei dan. Abana Gin Kuki, Lethaolun chu ida deh sao val ham. Lethaolun, bana deh sao val ham ati ve. Ka pen pen a chu ka nu in sot tah na luchang a na kitin dan ahi tia, hutia chu ka deh sao chu. Nang ni chu. Donbut, leo do lungthim kichim tho dan ahi te, guys. Nom ti dan in next episode na. Abana HX Official. Abana HX Official. Jamlal toh Lethaolun jalou a naneh hon chu ijou le Jamlal in nan housi hon nante. Sani hon chu sei dan. Na lunggel sei te. Mi hetlou va sa neh neh jing jia na haosapu le kapa hin. In pha le havai me mi hon pi pi jia na. Sa liu liu jia hon a le ama teni jong sa e ding ta chun. Chai de. Abana Solomon Khongsai. Jamlal te family, Lethaolun te family, haosapu te family hi khosung khat nei u ham. No, kahi pouve. Abana Boinu, single or married? Taken, married. Jamlal teni khu dongmang ni nai. Married with the two kids, ka chate ni nang kan ta ro pi thei ni ve. Abana Thangjapau Haokip, Pauboi. A views and subscribe le 100K lhing tan nate, a views la 100K val di hi chu. That's a big question na. Hinge, YouTuber jouse, content creator jouse, kei chu YouTuber kei kati ma, YouTuber ho jouse jong khu million views nei vang khu million subscriber nei di lou hi na. Chu chu, ahithei lou thil ahi thou ve, views jong tam jep tete ji hi, hijongle, eiho Lethaolun tia hi, eiho a hi na, kei a hilou hi, eiho a hi, Pu Solal in, na hilou, i, ati chu na, eiho a hi jeh chu. Views hi tam jin tin, atam ji thou in ahinla, views a te dinga vang subscribe button ga meh ding khu, kei subscribe button ga meh a mi khat khan tou sanga chu. Ahilou beh a khat election phat le ga meh pa jo hoi lung o lut jo guys. Di jo. Abana Lenboi Lhungdim, Thaipao hin tho chomkhat. Thaipao tho pe. Lenboi, suan khap, khap lai nai. Khiu man ne, tonbut la nai khap, theng lang lai. O, nilhah phat na khap, phong lai nai khe. Abana, Y Viris Jaigo, Jamlal sopi jat mamo nanei ham o? Jamlal sopi jat. Jat niam Jamlal. Kei sopi jat ham kei, Lethaolun jong hi, kapa jinu cha ham ka ham. Gamdang a um khat cha khat ati kit kap mo la la ti ham. Koi chu ka u a, koi chu sopi jat kanei ham kei hi. Kanu le kapa u jat kanei ham kei hi. Abana, Kim Kipgen, Kim Kipgen, Jamlal na kamval dan hi kei nei kilo ngam ngam ham. Kim Kipgen na kilo ham Jamlal. Kim Kipgen chu koi ham. Hin sei sei uvin lang ama cha chu hin hisah kit leu chu no. Haosapu te na ko um gu ni chu. Abana Lenminsang Benjamin. Jamlal class ijat na sim tam, hoilai a school na kai ham, chule Lethaolun nang jong ijat na sim tam, kum ijat na hi hon tam. Dot Shan tanan yo ne. Ina, class B ka hin tin na, kum 3 ka ba Lethaolun nang sang ka ta jo chu. Jamlal nang sang ka ta jo chu. Nang sang ka san chu. Nang chu na khan vang a chu na ngol na jong chu, Lethaolun hi angol na jong khang tha ba chu. Abana Choi Haokip. Lethaolun koi na kilo hi bangai na ngol ham. Sei te, sei te Lethaolun. Koi na kilo ha. Ei ban kingol lou va. Ti sei ha. Nasa chu thusei chu. Abana Mangboi, Mangboi Haokip. Among mong a Lenhoulun nu chu Lenhoulun nu. Iti ti nalai diu ong. Kapmonlal nu jo hita lou di ham o. Ajeh chu Kapmonlal khu. Iti sei dia, Lenhoulun nu khu aji neina kum 5 ham khat ahi vanga, acha le neina khu kum 10 val lang ahi hi, gamdang a ana um jia koima Haosapu kei jing jong, na kei bou bou kana het ahin, tua hi kisel doh thei talou, tua Kapmonlal nu kiti ding ti ang. Jhukega nahi sala. Abana Ngahsetao, Ngamin najinu chu hoilai kho ho ham. Kajinu hi, keiho kho ho mama hi, kho kakibah ho hi. Abana Thangminlen Haokip, Jamilal chu Haosapu te na um hitam mo, Lenhoulun chu apa koma um hitam. Seo. Tua hi, next episode na hi, kani hon a kei koma um den nalai hon di hi o. Abana Kipgen Hesang, ibola Lenhoulun khu mabat ham. Kanu in napen pen a chu, naluchang a nakiti dan a sot a khan um dan jeh chun nalu boi kha he. Aja chu dosa kit chu ana jong lan ven sei sei kit. Abana Lhingbem Haokip, Haosapu chu amasa chu ipi dia Vasil Hou Vumin alim an post thei ham, amani kikah ipi thu um ham, het nom um e. Sei ta, sei ta, sei ta. Henge kei toh Vasil kikah khu sami kitha tuna. Ibola hitia chu ana nom kha mi ti le. Kei hi Thailand a kanom lai a kona chu. Kahung potdoh hin psychology kana sim lai tah hin, chulai tah chun. Lai chu FB a kaga text a lai tah chu kahung kihou hou hon in tin le. Amang chu, keini kikah a lei kan lo khan. Lungsetna lei hung um kha hin chomkhat vang, chomkhat vang chu mitin in ana mu diu ahin na. Tua hi. Tua hi vang hi keini kikah a boi tai o. Mi khat nun sum lo, aman lo. Abana Pasei 19, Lenhoulun le Jamilal pi dinga haosa upa kihouna nangin hiti mu chu lhon ham hang. Sei lhon ta. Na mu chu hon ga chu. Amaho ba khung kilep lep jing ji vala kasei doh ji chu. Lenhoulun in la meng thot thot nai mang hello a. I ani ani jing a. Kei kanu in in pui ji bou ve, kachi chi na na hung di he ti kanu. Nal ji na. Nal ji, nal ji. Abana Haopao Kipgen. Lenhoulun nu chu ama pan thei lou ding le ama gel dinga midang khat hin koi thei leu chun kipa um lheh inte. Chule Haosapu chu koi kho ham, Ngamin jong koi kho ham kahet nom ve. Kho ham. He pao, Haopao Kipgen, Haopao Kipgen. Kei kasei le, Bikholmun kei tan. Kei Elgamnom kahin, Lenhoulun nu hi hung pang chu hung pang ding hin, apanna ding kisei thei pon. Iham tia, numei panna ding dol, a script dungjuia hung um kha, ama a-on lou kha leng jong le. Ama sanga, phuh jo hoi jo, i hol kit deu in alai, guys, lungneo ji to, khona lungneo ji ham. Abana Saitinlal Haokip, Lenhoulun te totna nahin bol u hi, bol tona kisa am, nalungkim hinam? Lenhoulun te totna kahin bol hi. Nangho jal in bol tuh kakisa in, itobang ken script nal tah in kajih e ti jongle, eivetpi ding, eikipapi ding umlou le, kathil jih anga panna bei ahi na. Nahon neikipapi jal a hoi hih jongle neisei uva, nom hih jongle nom e neitipeh pau chun, hat neipeh hi o. Nangho hi energy drink nahi. Nangho hi ka protein nahiuvin, isuhat jiu hi. Abana James Haokip, kei vang Lenhoulun nu bou kadoh nom e. Lenhoulun nu um he o. Abana Rebek Haokip. Instagram a nagadoh thei he. Haosapu na full name ipi ham? I love you. Sala ipi sa nadu ham, Messi or Ronaldo? Ka full name hi Henkhosei Haokip. I love you too. Sala ipi sa nadu ham, sa jouse kadu e ong. Ipi sa hile. Ikhat nadu ang, sakhao ho nadu ang. Sakhao ho changpa i ho namo tui tui jing kula. Aba Messi or Ronaldo? Cho hina Messi vang chu kahi ong. Abana Royals ke Jamila chu vo thao kine sa le kati e. Ne na ma. Ina, i vo thao sanga na, asa jo ko thao in ni kan pi ta. Unsponsored good one hena, um dan hi. Abana Emson Baite, Haosapu chu apao le ibola apao le e su to kilou ham? A o asen to tho ji ahi. Kei kaha pao le. Itia ka kisen tho ti ta banga um ji na, chi ai. So pa kong kilo ji he o. Ama hin la sa pha le peng kula ding a hoi hoi. Guys, ka to ka sei he, o hin na la sa la nge nge he, guys. La sa thiam ta ye. La an khum ba di ta ke la sim ke ye. Abana Nemboi Songwriter. Haosapu chu kilom mong mong chu a mel jong ga hoi sel sel kin le hung ma charging hi nge kipa me ong ko. Oh, kei sei lou na, kei sei lou. Kei sei lou. Nu teni bon lang, na bol tai padin sei pi to. Ko hoi mo ni pen ho ong. Na hoi nom le nang jong okay sa va na na mai na kiphi no. Song in na kino no na mai. Abana Lenpi Mamangcha. Hung kiha bol uvo, agang na thei in ka ngah jou ji poi, agang na thei in ka ngah jou ji poi. Hi nge gangchala kong kibol bol rin du e. Gangchala. Gangchala kibol te dan chu, thilse ka gel jin, thilse ka ti le kei chu, mai ho lung na ne ti ho ka sei na hin na, thilse ka ti chu thil phalou. Thilse kiti chu lung in ane mai me thei hita lou asi ti ho ka sei ne, guys. Nge gan na thei chana in bol diu hin. Abana Hopu Kuki, Jamilal hi chapang ching ta le thu he ta hi. Kum ijat hitam Jamilal chule na umna khu min toh nei hin seipeh in. Jamilal. Tamela, khatvei beh kimuto hitin koi chapen nahi ham guhthim in kihou hite. Abon chang kei chun hin donbut ta kha khan seipeh ta poi chan chu. A first a chu na Jamlal, hoi ta ngai ta. Jamlal hi chapang ching ta le thu he ta hi. Kum ijat nahi tam Jamlal. Chule na umna khu min toh nei hin seipeh in. Tamela khatvei beh kimuto hitin. Koi cha nahi ham guhthim in kihou hite. Donbut na le. Na kum toh, na umna kho toh. Ipai bang ana chi ham. Khatvei tamela kimuto te di sei to. Kei he poi ka chi ham ka ngol ham jong. Ina kum 3 ka val tan tin na. Atah tah a kimuto din. Koi cha ka hi. En, ken jong ka he tiam thei mo mo hi. Iti jong i sei dam. Nom ji chen. Abana. Jang go ho ho lai, bro, education la ngai chan na sim ham. Nanga atam na sim na lai ham. Education la ngai hi. 12 kana chai in, asot thim ta in na. 2018 lang ahi tan, koiham khat ding chun sound hi jong le. Ei ding, kum 7 kum 8 na hung chi thou ta lou dam. 2018 a chu class 12 ka chai hin, abana ka sim in, Churachandpur College a kana sim in ahin la. Ka ngai jong ka ti thei hin na, BA hi tu chana ka chai nai le, guys, first sem a English back subject ka nei in tin, chi ka clear lou hi, exam ka bol lou, just ki clear ta lou na, chi chu ka ni fail kha, ken ka kihet doh lou, gamdang ma ka um le, thu le la hung bui le ka bol lou kha hi e. Ka sim na lai tiu te, kum jat thu um hi e, ka chai thou thou di. Jidei nung hi jong a chai thou thou di. Ka chai thou thou di, guys. Abana, Kaka Road 8856, Ngamin le Haosapu samsau phat phat na bol cha gun hon ham. Ka bia ti na hi. Hiche amasa, thingnoi mi o ka kibol khel lou na. Thingnoi. Kita ka tho hon ha. Thingnoi o khat, thingnoi o khat na, ka dal kha hon tin, guys. Keima ka ajui lut hon, kei ni ja, in sung a du ne ta, kidal lut pai sel. Bunker sunga India na cho, no, no cho. E ke to pai ka ha ni ana, guys. Anu langa kona ka mu va chu first letter ka ti ha da, ka jui jui le, mal ka ne va kona chu last letter hi da pe te o. Guys, samsau phat phat ni dal hi ban na. Tulai hi samsau tam e. Abana Sesei Lhouvum le Naolun ipi dinga napa banga ngoi le lu na ham hi sei tan. Naolun. Kapa khu ngol ni hi sa ham. Khatvei a chu bu a hon in tin, kanu kiang ko a ho mai ani ti chu. Sei dia su sa hia bia ta. Abana Sapu Haokip, Jamlal ka doh nom chu ahile, ipi dia hi banga na chi ham, koi na kilo ham, napa Ngamin na kilo ham, ahile Haosapu na kilo ham, hin sei o. Koi na kilo ham? Kei poi koi ka kilo ham, ani neo na chala chu. Koi kilo ham na, guys. Abana, Hegin Bate, ken ka doh nom chu, hiche scene neo cha cha, na mo bol bol diu vang ka tahsan pon. Practice na dia phat ijat ho na pe jiu vem, chule le Naolun nu chu ipi boina nei ham, ama dia last episode an tiu ham. Practice na dinga, clip neo cha cha chu ton, pi sei ti sei ma. Na mo bol bol diu king cha poi de cha na. Nge. Practice na. Mo bol bol jong hi di poi. Practice jong ka bol di pouvin. Script dungjuia chu katho uva, apha nai katiu le, iti chu kabol jing u na. Ki practice um lou, kakap pan uva, atah tah dinga kakap uva, nal lou le kakap phat kit uva. Khatvei toh katho uva, chuchu kalah chat chat jing u ahi na, ti acting kabol ding, ahah behseh ding jong um pon, ahah ding pen hi, ahah pen hi, adang ei pon na. Chapang teni ho na. Chapang teni jong thil chom editing ho na. Aban script ho ahah pen, atho hi, kahah behseh hi. Abana, Ngamthang Kipgen. Lenhoulun chu nupi ham nungah ham chule hoilai kho ham. Akho kibang ahi, algam nom. Aban le ama khu nungah ahi nalai e. Nungah ahi. Nupi hi ding gel kha bia na hi. Abana Sam Malcha, Lenhoulun chu nangma mani hilou ham, Jamil chu nachapa ham. Ran chu khat chu ginmo, chu khat chu tahsan bia na ding. Lenhoulun in thuna ajo nan donbut ho chu namu chu na, Lenhoulun chu Lenhoulun ahin. Lenhoulun chu ma ahin. Le Jamil chu koma to gen la ko to kani guys. Jamil khu Palin chapa ahi. Aban le. Anonymous Jen, Lenhoulun toh Jamilal hin asangkhol hon itile akhel hon ding ham jong hetnom katam uve. Aumdan hi, sangkhol nan chopi gun ham dan hi, Lenhoulun le Jamilal. Sangkhol tina khel hon dan tia. Kapa koma sangkhol tha ni chopi o katile. Sa nadu lou ham iti jia, liuna sa ho, liuna sa ho katha ding hi, sa naneh ding hi. An kiging o. Na kiging ngai ne, ta thusei dan chu. Abana Boiching Haokip, Jamlal chu ipi naneh sa uva khuti chi ham, Lenhoulun tete dingin aching vale. Ipi jong neh dem, havai me kaneh sa ji na. Havai me neh a phun chu neh lou vang pisot kana chu na. Abana Kimdeiching Kipgen, Lenhoulun, na machine chu ijat man ham. Le hoi Jamlal tina ta. Lenhoulun ti kisa Jamlal chu adi jana. Ti chu nan donbut na. Donbut tang ina. Machine hi, ikhat na hi Modi in ni man le, Modi in aman thei lou na. Cabinet minister ho, koi koi to, Parliament House a kihou thei talou. Amo na tam behseh. Kei in pi to guys, chi, leiset chunga ni vo uma, khat hi keiho koma um hin tua hi, khat hi Nigeria langa um. Abana Heisam ti Lenhoulun chu ngol behseh in Jamlal chu khatvei behlim sa o. Jamlal Lenhoulun chu na behlim ding ham. Na behlim o ma. Abana Sason Mongkot Khupi. Na dialogue u hi na kasa thei vale, hoiya kona nahin ladoh u ham. Koi idea a kon, chutabang hi nahin boldoh u ham. Hiche jouse abul hung kipan na hi. Koma pa ji he ong. Ipi sei ham, ga donbut. Na dialogue hi na kasa vale, koi idea na. Pa me dialogue ho na sa chu. Dialogue hi, ahung kiladoh na hi, khatvei a chu phuni hi, katoh kasei guys. Dialogue hung kiladoh na hi thil dang hipon, Pathen thilpeh, lekha simna kimang lou, hiche lhoh pa hi. Lekha sim ding lai ta, thil dang na gel pa chu, chea kon hi. Tua hung kimang bep dan e guys. Ata, Jamlal toh Lenhoulun kho ngamin lim edit chu kasim lou chu. Chu. Sorry, kana lou chu. Abana, KD Lenhaokip, thil jouse kahet them ta chu Lenhoulun nu chu alekha simna hung vang pha mai hen kati nom e. Hinge, Lenhoulun nu jong kipah hen te ong. Pa me. Abana Nemngailhing Haokip, Lenhoulun le Jamlal hi kum ijat tam, koi len jo ham. Nani kisei no, kum ijat ni hon tam, koi len jo no. Hung kina lo kin an di he. Abana Ginboi. Jamlal napa toh haosapu koma hi nom lou. Hoilai hi nom nasa em, haosapu in nei mai va gari kisai liuva tol chu namu ham. Jamlal seo. Seo. Kapa le haosapu chu ngai ma kagel hi, ani hon a kibang chan hon chun, khosunga pat in ma teni hi kidal doh le kati chu. Gari kisai kati chu lampi a kisai tah tah ani sa ham, insunga kisai hi chu kanu room a kon. Sa. Kila do thei poi o. Nang sim sai tang chunga chu. Abana BB Haokip. Haosapu chu hen kasei hinge BB. Abana Maminsa Lenhoulun big fans bro. Big fans tina. Big fans, big fans. YouTube ma kamu kha chu. Big fans. Okay. Abana Pauline Thang Haokip, Lenholun nu apan thei lou di chu kaloipa Thathang Yadav Bijang in nommo asa he, hinge keiho jong nommo kasa ve o. I bai lo diu ham. Aba PKD, ken question kadoh nom chu Lenholun, napa le haosapu chunga nagel in sei o. Lenholun sei sa ko ha. Ipi nagel long Lenholun sei ti. Kapa khu ma, kapa khu sepai hi jai vanga, haosapu nilhah pha le hung ji pha le khun, haosapu toh jam le pa neh thei in choi pi pi ji, cha phat a pha chu, jan pha le neh thei in choi choi ji. Jep lha ji tho hi a. Abana Haoneo Kuki Official. Lenholun nu khu tah tah ham, ahile semthu ham, hin hilchen o brother. 50K lhin phat le kin sponsor inge, sabas. Amin chu khat bek sao a bol ta. Haoneo Kuki Official 8833. Ama hin 50K lhun uva le sponsor bol de. Cheng khat cheng ni in an bol a le. I thei lou de chi, di khi kot kilhung de. Hinna lekhabu a bing ka ji le te o. Ipi ham ba sei chu lai don ba. Lenholun nu khu atah tah ham le semthu ham. Atah tah hi o, semthu lo. Semthu chu hinna nei vanga nu le pa toh Pathen kitho hi. 50K vang chu kimelchih hi o. Haoneo Kuki Official 8833. Abana, Lelen Haokip, na lim kamu popo le kamo nui jat jat e. Abana Pau Haokip gen. Hin bol loi loi jo 50K lhin lhin le kin ka kilop di he bai. Pau Haokip na tua hi Jammu and Kashmir lam tin na. Oh. A bol de sa bol. Modi ki sorkar ho di cho na. A bol Modi ki sorkar. A bol lou le thei lou de. Melchih vo Pau Haokip gen chong. Ana melchih ta o. Ajo le kamang hil kha min seipi diu he. Ema kimang hil hi ve ta cho he. Cho he i mut kun si le kigel doh si ba bang a kita de cho. Aba Smiley, Lenholun nu hi hoilai ham, adoma nei em, origin nei te mo hoi best e, numei le kiloma thudong nu hi. Lenholun nu hi L Gamno. Vajing koma ho he o. L Gamno mo e. Aba doma anei nei lou chu kei ni ong ka he poi o. Doma he nei ta mai thei nei lou mai thei na. Kei ta lou chu. Ji vang chu khat vei cha anei kha nai poi. Ji vang chu nei poi. Doma nei nei lou chu kei poi. Anei poi kicha thum nei mai thei. Nei in dei ta nei kei lou mai thei na. Mu thei lou lungset nei jin kei ni ge han poi. Abana Lazy Lun Kipgen. Jangmilal atah tah hile koi koma na um dem, haosapu or napa? Seisa da. Seisa ta na. Nana, haosapu koma na um dem, namin koma na um dem. Atah tah hi lo. Kei hon TV ka nei in tin haosapu te nau TV um in tin haosapu koma ka um go ta sa. Uti dan he ong lunggel chu. Lung jong su sam ta lou dan. Hi, Umin Baite, Jamlal Lenholun pa sanga nang pa chu len jo mong mong hinam na mu kha ham? Just for anop nai bou e, gel serious pou te ong, guys. Na sai ta ham. Kimu kha deh ta, khatvei a chu kanu koma hung o thil khat kan puhpi e atin tin, ka ga lhai lut le kapa in, in pe chu. Cha cha ni vetsah chu kong ka mu chu. Ti chu na ho le he o. Ti chu na ho le. Abana Khupjangam Kipgen, Jamlal hi na kichesa vale ipi chapang ham? Bol cha ti sa. Koi ma Khup no, amin cha pe ham. Khupjangam Kipgen. Khupjangam kiti chu. Ka kichesa ni sa ham le Haolun khu mo be sa le, kei hi achinga ka um hita chu. Anoi baseball equipment, video na tho phat u le behind the scene ho jong hin koi vo. Kei ho hi behind the scenes mong mong um thei lou he o. Ka be ka bol bol u chu, ka mo koi koi jeng oi te. Akit phat le bol kon ho, sukhom ho na, kan kap ji diu guys. WhatsApp group ma chu hung ki upload ji di. Oh, WhatsApp group ma khu ahi, atho pha pha, atho pha pha, ling asia, atho pha pha kap, atho pha pha, atho pha pha, in e. Hoti ja group hung ki close ji hin hethem ji u te. Oh guys, le Lenholun te ngailutna jal a hung pang ho chu nangin message tamtah tah na thot jeh a chu um thasi a pot nom ding ti ti jeh a chu group ki close ka ji. Oh. Nang thu na sei chu ka thei da jeh a ka bol ahi poi. Oh. Abana, Kapgou Sem Singson, Jangmilal toh Lenholun chu la khat hin sa sa vo. Na sa nom man am? Ka sa nom man poi. Ka sa nom man lou dan he. Buang kitoh mo na ipi la sa, la sa khom ti han na le phai dan. Ka hung um khom diu jong hi ka lungdong na hi na. Abana, Lalminsan Kipgen, Jamlal chu achuchu multam. Jamlal don bole na chuchu multam. Ahi, ahi lou lou chu mi hin dong dong leu chun nahong chu kan sei doh ding hiu ham. Na le, chu che keiho. Na le chu na sa chu chapang dang tabang lou ti chu. Doh lou lou ding na doh a che chu na ne. Abana Hatneilhing Kipgen, Jamlal pa hi ji nei, ji na nei ta mo Jamlal pa? Ji ka nei ta in, cha jong nei ka ning, ka chate ni lim jong chula kan tahdoh ding e. A chate ni la, a lian pen nu hi kei a he ong. Cha pen a lian. Abana Heugo. Film a tho jiu va to be continue pa khu tho masat thei ji lou ham? Hiche thu a hi ipi lunggel na nei em, donbutna ba nei chan hin pe. To be continue tho masat de ti chu na. Nge, to be continue hi tho masat na le na. A kijan in a ji chu, Golhang pa na. A chaina langa hi, a bet pa hi a chaina langa hung kithi masat na le film hi. A suboi di um ji ta pa nom ji na. Keiho jong hin tu chunga hi part 2 ka tho hin, part 1 hi kan ol tho diu hin na. Abana dang khat sei chu pi ha. Dang khat sei chang. Chi ba wo chu. Abana Doungam Zou. Iti lom lom a na tot thim hitam Jangmilal? Na tot nan ka sei kya. Kei bon kitot ji lou ka pa khu nupi ho koma ga tot ji a bong le hung gih dan ji chu kei bon kitot ji lou a. Ka tot ka he te. Abana Lhingkhonei Haokip. Ngammin haosapu chu akho hoilai ham, chule Leijang school a na kai kha em? Chule Delhi a chu ipi na na toh ham, na family uva na um u hi cha jan in lhon hitam? Nang na donbut ta chu. Ini na sei di chu. Kei hi ka kho hi B Kholmun. Koiman vang mo het behseh nai poi, kho thah hin. Chule Leijang school a chun hi nge kana kai khan. Ka keng ka tan ho jouse hi. Kho thah na lai. Tai. Ka ti dan chu, lampi ho i kha, ka bat thing nai lou na. Chi le cha bat na. Traffic jam um nai lou. Aban Leijang school chu kana kai khan. Aban le Delhi a hi, bu ne a kong he, bu ka ma ne ne jong he tulai ta hi ma bol lou. Ne ne mu mu tha tha ti hi a koi koi ka bol lai tau he. Abana Helun Kipgen. Bro Ngammin, nang hin ji na nei tam, chule Lenolun nu hi nungah hi nalai ham, ka vet nom e, ipi le nangho episode hi ka ngah jingin ka hin vet nom lheh e, hung machal jing uvin. Kipa um e, amin pha. Kipa um e. Helun Kipgen. Kipa um e, Helun Kipgen. Nge ka jo ka sei tan na. Ji jong ka nei, cha jong ka nei tan, aban chu ipi ham? Aban le, Lenolun nu hi nungah nalai ham? Nungah nalai hi e. Abana hi, Sangminthang Kipgen, Jangmilal koi cha mong mong nahi ham, ka hethem thei hih be. I sei sa dan. Jangmilal seo. Kei jong, Ngammin jinu le haosapu cha kahi chu. Ai, ama jong lungdong tho he o. Abana Lamkhojo, tu Jangmilal, Lenholun chu ipi dia khuti mat ham? Lenholun chu hung ngol val kit le, atu khona bepi ji ko mo. Jong sel ka lo mo. Kan be, kan tong, kan be, kan be pa ba pha le. Jangmilal in beng la chin khat vei a, beri na them chiat kan sei to to. Lenholun nang tun, Lenholun chu ahung ngol val kit le atu khona bepi kit ji o, exam la ma ma. Angol kit le Lenholun chu atu khona bepi ji ko mi ti e. Lenholun lo ang ta. Aba Thanglenmang Haokip, Jangmilal in kei vang imacha ka hethem thei mong mong te he, chi dialogue khu koi lunggel a nin sei u ham? Koi lunggel a hung kondoh ham? Jangmilal lunggel a hung kondoh la. Jangmilal ma man sei chu iti, ei lunggel hi thei di. Abana, Beromoi Gallery. Ipi dia Jangmilal na be be jing ham? Jangmilal na pan na be ji khu na na sa ji em? Jangmilal hin donbut sa o, aba le hung pon tho jing vo sopite ho. Nge, ipi te, pa Jangmilal ka kibe ngai cho. Mi nil chap chap men tin na. Thu kal sei le chang ni sei yu ta kan be kha ji he. Jamlal nang min na be, pi thai. Min na be, pi ni kya la. Pi ni kya long kan be ji pha la. Kapan i be pha la khun am. Kapan i be pha la khun. Asangkhol ho khu, le ho nu sangkhol ko ko sei do do ing le kati si. Abana, Lynn's Diary. Amasan mi tamtah nuisat thei talent anei hi kan kipapi mong mong e. Ka thudoh nom chu, what inspire you to be a YouTuber? Aban le content tamtah la comedy lang hi ipi jeh a na boipi ham? Ipi ham? What inspire you to be a YouTuber? Amasan tamtah nuisat thei talent nanei hi kan kipa nge kipa mem. Thil ka bol a, thil ka bol uva nei kipapi thei jin ken jong na chunga kipa thu kan sei kit in velin. Aban le ipi. What inspire you to be a YouTuber? Inspire ka, koima chan inspire ipi, ka inspire ka hi nei ma chang pon na. I mi khat hoiya kona hi mi khat in, ipi ham, encourage a chia ding a hin na bol ding chia tin jong khat cham pon. Masanga chun video toh na hi neo khat toh na lunglut mi kihi ji jong khat khat kana sim ji in ahin la. Loi te hon, si YouTube ke hon in lang ti ho chu khat khat chu um ji na e, um chu um e. Ahivanga chu ei dinga chu ipi ham. Ipi ti sei dia ha. I lunglut tah tah lou ti tau te na, i lunglut tah tah lou hi. Ahi ti ja chu keima kana don lou hi, ahin la. Chomkhat chu, video kahin bol le, themkhat ngailutna jal in mi engagement hung um phat na chu ken jong. Imacha kibonna bel ti tau te ka aim ahi pon chu. Hicha chu kan bol le, hichan hi hung dong kha kahi in. Na. Oh, jal e, oh. Oh. Ajo se, oh. Na to ngap lou jia, hicha mo bol bol e, oh. Aba Team Minji video ipi a editing na bol u ham? Chule hoilai a na um u ham? Keep it up. Thank you, thank you. Video hi editing apps a edit ji ahin. Chutah le ka umna kho jong chu vel sa sei kit in tin bi Kholmun Algam no. Chalanga hi Delhi a ka um u ahin, Delhi Munirka a ka um u ahin. Editing apps a ka man ji hi CapCut ka man hi. Okay, CapCut. Abana Hoinu Lomte, ipi ti na hung kigel a hiche mi nuina thei hi nei sim diu ham? Kei vet nom nom ho ahi e, nangho jong hung machal jing vo. Hinge, kipa um e, na ve ve jing. Ipi ti ka hung kigel ti ding ham na. Kigel tia le, mi nuisat thei a i um le, ei hung kipa um in. Thil khat i ga sem a min in pachat jong khu. Pachat kiti hi, tehsen jong ngaichat, upan jong ngaichat, naosen in jong ngaichat, gollhang in jong ngaichat. Mi jousen pachatna kingaicha soh kei hin, mi in pachat teng le tehse jing jong, ahen jing jong kipah ahin, chubang a chu. I sem a mi in hung nui e, hung kipapi e, hung nui hu teng le, hung kithanom a, hung kibol doh ji hi e, chu hi o. Aba Mamang, Haokip Mamang, idea hi nanga kon bou ham, ale na loi hon jong na share ji ham sei tai na. Sei lou pi. Lo idea jo lo kon a jing sei. Te kha sei kit le. Mamang idea hi nanga kon bou ham, ale na loi hon jong. Idea hi, idea hi loi ho kon kiti le hui ma ga la kha hi ve na. Idea hi guys, to be honest, idea hi hui mama jong a kila kha di hi na, koima jong idea in share ka hi in, ka sei jin, loi ho koma idea na nei le nin share vo, ajeh chu, anal jong um thei chu le na, ei chu thiam kilou chu, ei sang het tah tah um thei chu mi. Ei vang koiman in share ka hi in, ahet lou chu hom ei in hom khel lou, ahin la. Idea a lhangpi a keima ka kigel chi a, chi, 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 khat kisei sei, tin chi, khat kibol na lang, tin kibol, story chin chi le phan te ka ti a hi, kan ji chi hi e. Kei het dana vang chu idea hi, jingkah khat ni, jing thou lou, abu hon ding, ho ko don lou hi la, khu, ajinu am pe do tho. Chiva kona pasal lunglhom thalhom chu, kigel si, chiva kona hung kigel gel in te chu hi an bol doh kha he o. Abana Tracy Haokip. Jamlal ipi dia nangin Lenhoulun hi mothe thu, mothe na na mu ji ham? Lenhoulun nangin Jamlal hi mi mo tia nan kou phat le na lai na ji lou ham? Jamlal ipi dia na pa Ngamin hi, o Ngamin, o Ngamin tia na kou ji ham? Angai ngap sa e. Amin sa ba? Tracy Haokip. Abal Haosapu na liu na sa chu iti le i neh diu tam. O heu Ngamin, o heu Ngamin. Ipi dia Jamlal na be be jing ham, ka lai na ji e. Ei ni kisei ro te ma la ma, Jamlal te ni sei sa te nam. Jamlal ka be be jing na ji hi na mu diu je la. Kam tam hian hun in tin. Ama ja hi chan kithun loi ni lo, kibe lou le. Jamlal sita ta kyong ka liu doh he o. Machine an la doh a kona kiliu te te. Liu na sa na, na tharam ti la ha. Liu na sa chu sum lou jia, sum um lou jia ka post pan oi te ang. Abana Jamlal nan don dun o. Ipi dia nangin Lenhoulun hi mothana na mu ji ham? Lenhoulun hi amo a kimu nge hi dan. Khatvei a chu school kei pet na apa gari thao, alu changa sam thao tabang an kinu a petrol ho khu, koi jo ho na ji chu. Lenhoulun tang pai pai ta. Aba Lenhoulun, nangin Jamlal hi mi mo tia na ko pha le na lai na ji lou ham? Jamlal mi mo tia thu na ti pha le na lai na ji ham? Jamlal in mi mo pa, mi mo pa tia school a jong khu mi jousen, o mi mo pa, mi mo pa ta mi a ko ta ka lunghang se kan vo re ken jong. Deu kit lou. Abana Jamlal a din, Jamlal ipi dia na pa Ngamin hi, o Ngamin, Ngamin tia na ko ji ham? Ka pa Ngamin ka ti ji chu, mi jouse haosapu toh, acha koi pen ka pa ham kihet thei lou phat na chu, amin a ka ko lou le, ani ni na hung ho ji na le ka ko ji chu. Ngamin ta ho. Ami ja mo da ni na. Kan be kit na che. Aban lungthim kehsa, Jamlal nu number ka dei e. Ka kihoupi nom e, hoilai jam ham. Lungthim kehsa, nang na kiang chu phatsah jeng in na. Mi lungthim ka sukeh. Midang ho ka sukeh be gu hi o. Mi lungsung ka sukeh gu hi. Na ka contact nom a le Instagram a na ka contact thei hi e. M Sanchong. M.Sanchong kitin. Nangni na kihou lha thei le, nangni thu thu hi. Na keh be nom ham. Ipi na keh. Abana Brainscape Official Channel. YouTube ma sum na mu u tam, na mu le ja tabang hi tam. Video na kap ji phat le ipi camera na man ji u ham. Chule na min tah chi u hin kisei u vo. Ole na comedy uva na min u khu atah tah ha na man jing u ham. Hoilai na um ham na khu, Jamlal class ja sim tam. Hoilai school a kai ham, hung machal jing u vo. Big fan. Paham. Brainscape Official Channel. Amasa pen a chu ipi ham. Chai chai. YouTube ma sum na mu tam. Ija ja na mu tam na mu. Tu ta dia dinga YouTube ma sum ka mu ho. Tu a dinga YouTube ma sum ka mu hi. YouTube ma ka lut nauva, money ka ga type uva, hung kitol doh hoi jing nalai a. Hivang keiho a ding sum ka mu hi um nai pon inge. Ngailu cha cheng khat cheng ni jong chu hung lut um ta in hijongle, kai vang kai doh thei poi, Google AdSense pin jong hung nai poi, aban le, tam tha, tam thim khat doh chu. Aban le camera ipi na ja ham? Camera hi as, heo a si phone lui chu. Sei pon pe a, chi ka man ji, guys, ta ta. Phone hi le keiho phone ka man hin, Realme Narzo hin, ahoi a hoi lou hin, but editing toh ipi ipi ho, music ho ipi ipi ho, hung kisoh tu ham ham ja na vet vet te ve bo ve. Guys. Abana, na umnau khomin ho brief ding sei o. Ka umnau khomin chu L Gamnom ho kahi in, Chulopha ko, ama hi Bill Kolmun ahin. Chule tu tu a Delhi a um kahi u ni. Abana hi Melody Haokip, na jinu tah tah hoiya um ham, mu nom um e bro, ahithei le khatvei beh alim hin dohsah o, Lenhoulun nu vang hilou o. Ka jinu toh toh hi Delhi a ka um khom in, ka ji ka cha toh ka um khom in. Ama hi hung doh ding hin, adohna di chan jong um thei hin, ipi pen a hung doh ding ham jong kihe thei hin. Ama hi midang banga video a doh nom tah tut jong kahi pon. Iham tia, ipi ham birthday party ho, birthday, naosen birthday ho, ipi ipi hung kiman kha le cha hung doh lou ngal le. Khatvei chung doh thotho ding ahi guys. Olmo bol te Q and A jong hi, tua hi khatvei in bol kit diu hi o. No request nan bol le kan bol jing un ding ahi. Atoh bou cha jinu ajao, ajao thanom, aman ajao sah lou. Abana Khaineo Changlui, nangho crew member ho lah a ahen pen koi ham, chule kum ijat ijat hiu tam? In ko ni kia. Che he o. Abana Neniam Lenthang, Jamlal Lenhoulun mot the thu dialogue chu khatvei sei so, Jamlal. Sure. Mot the thu an Jamlal Lenhoulun mot the thu pen an sei. Lenhoulun am, amot na amo ba chu Lenhoulun khatvei school kai a kache uvin tin le, hung in langa kinungle di ahai me la school a ni ni um dan chu. Hung kine ko kinan chu. Abana Sila Ningneiva, ipi bola ji anga jong ngan hiu ham? Hin answer vo, episode dang dang jong hin bol vo, nangho vang. Ipi jeh a ji anga jong ngan hiu ham? Thou sa pon sei o. Ipi jeh a chun ji anga na jong ham? Ga sei lang. Jani hapta chu Monday, Tuesday, Wednesday, sa kadu pen pen vohsa khu kijom thala kaneh chu kachim e he o. Hiche jeh a chu adang kakila maiche, alu, pias adang dang ho toh khat veve hitia hung neh khel le le tu hin hiche jeh a chu adang kisei be dan den nang sei. Nahet thei nau va sei chu. Guys, kagel serious behseh ngai hena film script chu kaga jih hin. Ama script hi veve a jong le script a kijih ai ta khat dia du man chu nei lou va kihung le jong le ni ga tet tu lu vin e ti. Kiphal lou me. Hitabang mi lom lom ski hon pon keini jong natahsan nong le nachang in um uvin. Song try the. Natahsan le hung ka khat vei toh kachi che sila na. Abana, Tingcha Mate, Gamuisi, Chik, abana, Houminsem Mizo, Misao. Jamlal le Lenholun hi kum ijat jat ni hon hitam, ipi neh thei nadu pen ham ham, achohpi gu dan hana, Houminsem Misao hin. Kisei hon tale, Houminsem Misao in, neh thei ipi, neh thei nadu pen ham ham ti chu. Nang choh thei ni chu. Keina sot lai peh a chu kapi nin tin na. Leo lu nang sa kata chu. Neh thei, KFC kapa in khatvei a chu ahin pui in tin chu kadu chu. Asa neh thei lou chu. Keina, kum 3 kavah ta, Jamlal nang sa kata jo chu. Nang sa. Neh thei na, bora kadu. Acha. Ama teni du hoi man tam mai thei, guys. An ti ging jamo. Abana, Lenboi Touthang, big fan Jangminlal, bro ngamin Jangminlal hi ipi a nava hi banga ching ham. Jangminlal ru, tampi hin bol be be vo. Love you all, Lenholun and Jangminlal te family. Lenboi Touthang na. La sapa kho na. Pinpi changsang gong bong katot ka na ngei. Kana. Ken chila ho, alak bang ka bahan so. Gilpa. Chungai lu bang lung ka mon na. Kikhan jing ding i him gelin ken vang ka gel thei poi ka tou zo ji poi. Nei ngai dam in nei a thim zo se lung mol ka mol ka na hi gel ki ta hi o pha chi sa khan kho ka na ngei val be val ji zo a han he. Ka sa sin hon le ana lunghang hi o. Tua chu keini o hi piangkul ai, piangkul toh hilou le thei mo mo le. Guitar la kisa thei le kei ngai. Aji chu music ngam lo la sa hi ha chu. Eini ne chu la music bu la kisa na. Keini khong toh piangkul ho bo keini o hi kijui thei. Ei donbut lou pia. Aba Jamlal big fans bro, ngamin Jamlal ipi a nava hi banga ching ham. Bro Lenboi Jamlal kava hi, Hawaii ngana kava hi. Hawaii ngana, Hawaii hi, a bu du lou ni kom le tung tuna ka sun pian. Kan va. Abana, hung ma chal jing bo. Jamlal role tampi bol bo. Jamlal role jong tamtah in bol diu le, Haolun role jong tamtah in bol diu ve bro Lenboi. Sei la lo ki Messi or Ronaldo na bol va. Amin no to Pathian sei to, all division, player division sei ta. Seilal Haokip, Messi or Ronaldo na bon uva. Hiche Ronaldo khel a, itia, vata tua Ronaldo khel dinga masa nang ko va chu ama jong na pi lo. Guys, kei hi fans ka nei pon. Messi chun ei ngaisang na thu chun sei kha in Messi in khat via press conference a chia chun na. Messi in ei ngaisang na thu sei in. Hiti chun Ronaldo toh ka kihou in. Keiho thum hi tai hi kingaisang tum jong kom pouvin. Loi cha khe ve guys. Eiho te lung neo thei behseh na. Tekah na banga Messi ka ngaisang e ti Ronaldo fans hon unsubscribe bol ngap cha jing na i vet da pe jing. Ronaldo ka ngaisang e ti le Messi fans hon unsubscribe ti tabang lungthim nei te hi vin. Mi jong koima ngo ngo ta po te guys. Ti Messi le Ronaldo fans se aban lunggel neo i nei thei le ja le nam hon sum lam lamkai hon sum ko ja ja ni ko nang jo nang ngam na ta chu. Hichu di chat chu. Sot a kona chi kana ngai chu. Thil neo cha cha na lung i ta kikhial thei le chun lamkai ho sum mu ko kimu jong le jong nang le kei jong i kikhial dam kati hi. Kati dan chu lunggel khial lou te ti na hi o. Lung neo lou te thil khat i deisah kibah lou mana ti ho hi tam hi. Kei chung hi pon mi chunga ka ha mu ja ka sei hi guys. Chuta bang lunggel nei hi vin pei la vin to la koi vin lho pha vin da la vin. Pai mang do tang. Bina bat na lai ham. Abana Lunminlal Haokip. Jamminlal o Ngamin, Ngamin ati chu khatvei tho, hambal leu khai Jamminlal ka tho pia, Ngamin ati chu. Kan sei di ta chu. O Ngam, o Ngam, Ngam in. In be ti di chu sei sei leu chu. Se, kan be niam ni, la, ka het doh talou chu. Sei sei le kan be kit di chu lai a. Abana, Seimin LM ten, Jamlal toh Lenhoulun hi koi jo len ham, akum hon sei hon le phante. Sei jo a chu kum hon asei hon chu la. Asei hon a hung kini lou na, guys, ama teni hi. Alen jo hi koi bang hi ding ham o. Apa kei teni kei jo hon poi. Kei hon poi na. Aji chu mun tina kichen ha den den. Hoilai ti ka tu ye tha lam la nun kihe lou a. Cho chu kei hon poi kei nin jo. Tua hi machine jao na mai long pat le piang pa na hung kivet dan ham. Abana lesson, live na bol toh, comedian na bol toh, kei vang ka hethem thei mong mong te hi. Akichai tah a chun ana ve tei tei ta. Na het Super chat di bol a kihethem thei chu, live bol pha le. Super chat nang khu 60 above khu le kihethem di sa chu. Abana Hedin Kuki, Jamlal kum ijat hitam. Idia hiti jon chia, chingto mo se so na him. Kei vang ka hethem thei mong mong te hi, pi le hung khangtou jing uvo. Kipa me, kamsahamnida. Kamsahamnida, ta lou, ikhat, ikhat. Swadika. Kamsahamnida khu. Annyeonghaseyo. Korea pao ham? Chinese pao. Kamsahamnida. Chana. Korea sa. Korea ho khu bata o pi ho khu. Kamsahamnida. Khona sa ka chu ku sigi o. Ti tabang hon ham pan le to. Abana. Ana sa nu lu na su ku ru ski, ku ru ski, ku ski. Abana Neijahal Houvum. Na kitho thei lhon lheh jengin na bonchauvin vet nom nom soh kei ve, khat jong pai ding umlou. Hichu ka ngai nom chu. Koima nei pai hih vo, le Houlun nu vang a kipai ro te, ama le khasim thilbol hi jin, upai um poi guys. Khonung le sap len pipi hung hi pha le ama khu. Keini jong na kichu kit thei e, service an nei kha le. Abana Mel Gimnei, GTTP. Lenhoulun nu min ipi ham, ji nei tam, nungah nalai ham, hung machal jing uvo, khangtou jing uvin. Lenhoulun nu min chu M Sel. Kim, amin ding Kim, Kim Nei M ahin. Ji vang nei nai poi. Ji nei nai poi, nungah hi. Abana hinge, kipa um ve e. Kipa ve. Abana Luminlal Haokip, Jamlal khu atah hile, kati vale, ka miss doh te. Atah hile. Na kimutopi nom am? Jamlal na kimutopi na ham? Koima cha ka kimutopi nom poi. Ka pa le haosapu jong mi a kimupi pi na liu liu ji hon chu. Ale kimuto a sangkhol ni chopi dam le sum ni pi di. Demand ka bol de di. Jamlal kum ijat hitam chu kisim ta jo a. Gongmang Baite, Jamlal haosapu. Chu aha sei tau ve. Koi koma nom nom ti chu na. Ho, a jong ta chu na. Neilhing Haokip, lhaset ni ka nikho ho a Lenhoulun te episode ahung le lungthim nat ho. Lungthim natna ho bei ji tai, Lenhoulun te big fans. Big fans, big fans. Kipa me, kipa me. Nangho lungthim natna ho sudam thei a kum hon jong hin. Keini hi pharmacist kihi lou vang, doctor khat jan kigel hon te in. Na natna ho chu jan thei thei a kan jan ji hon de, YouTube a pat na. Abana YFCST Kuki first question. Jamlal iti dan a na tilsan nalai jan, na khuti chi ham o. Lenhoulun nu number ka dei, kei jong businessman khat kahi je. Hoi, sum hou di la. Machine chu 1 lakh in ka kichoh nom e, ni dom masa di Jamlal ban pi ta na. Lenhoulun nu number kei jong ka nei hon poi. Abale machine chu lakh 1 in ka kichoh nom e. Lakh 1. Aiya. Lakh 1. A lakh 1 hi alen pen a mu e, business bol hi neo cha hi de dan hi. Ipi ham, Activa ko ne thei tha le de. Hiti chu, lakh 1 ho dot dot na den, jingkal mi cha, doi chu. Jingkal cha don na khan. Modi thil nei khat nangin lakh 1 na na doi chu, kati. Abale Jamlal iti dan a na tilsan nalai jan a khuti chi ham, dan bu na, na tilsan nalai chu. Jum mo hita, koima cha chu na til chu akimu pha lou pi chu. Nang chu na ka ku na khu na ka vet ji ham. Til chu ho ale chu. A tilsan vang a khu. Na sai chu. Abana Lalgou Mate, nangho short video ho hi ka ve kham ji poi. Project len full film ho tabang boldoh ding plan na nei uvem, ka he nom e. Chule na thilbol u hi koi mastermind a kona ham, kan ngaisang uve, hung machal jing uvin. Na short video ho hi ka ve kham ji poi. Project len full video bol ni ti. Short video vet kham diu chu ta. Short video ti hung vet kham diu mo. Short video chu short ahin. Short video hi banga short na na. Short video ya sao kai kha be po. Bol jong chi. Aban le next project ngai full video na bol lom. Next video full lang hi, equipment na, equipment camera ho kisu um dinga. Ahi la chun bol ding jong kati tho ve, eva in lang hi lo le, langa vang upai um pon. Bol thei hi next a Pathen in a phalam pi a ipui uva. I chi thei thei na le in bol ding hi story jong na la thak chan a ji diu. Moral um ta, nuijat um ta, ahivanga. Ka ding. Abul lang le mi nuisat ding, achaina lang le mi kasah tete ding. Long video, long video, full movie ahung kipah le mang chun emotional thei mama ahi na. Tua ban 10 minutes a emotional man thei le. Bol doh de, 2 hours, 3 hours a ding a chu. Abana Tampa Mile, Jamlal chu imacha kahe them thei mong mong te hin tisah kit o. Seo. Imacha kahe them thei poi tong sei sei jing ding. Imo kasei dam. Imacha kahe them thei mong mong te hi. Hita khu kasei hi ba chu. Ti chu mi ngainom ji chu na. Abana bro Sontak Sanglhum. Ka doh nom khat um e, Ngammile, Lenhoulun toh Jamlal hi mi khat bouseh hilou ham? Mi thum, mi thum. Mi thum he o. Mi thum he o. Mi thum he, mi thum. Nia thia chi mi thum, mi thum. Seidoh ta banga um toh le ka. Abana second na chu ole Jamlal khu achom ham, na chapa or na naopa ham? Jamlal khu apalen chapa he o. Ejou le aphun si thei thei, tani phun kit mai thei. Min thu na dong in phaten na don gun hen na ti kit mai thei ja. Lenhoulun nu chu nupi ham, nungah ham, ale na jinu ngam ham? A jinu ang ti thei. Nungah hi e. Nungah vang hi e o. Baby. Abana Jennifer Touthang, kin ka doh nom chu tutua hoilai a na um ham chule ji na nei tam, ngaisang um he, hung machal jing in o. Koi se ha. Nang. Pi sa tuta hoilai, tuta Delhi a ka um in, ji ka nei tai, nei ngaisang ka kipah in, ken jong kan ngaisang le. Ke sot jing le tin. A jinu um hi le, ji ka nei nai poi ti di hi a. Abana Kim Grace, sopite, nangho jal in ka nui jin nom ka sai, hung machal jing ding e. Kipa me, keiho jal a nui thei, video a ban nei thei le. Nga ngai to to ma. Ate a china, kin khom di sat le te. Mo ni ni je ni pia. Abana Kennedy Jam Sanggou Haokip, Jamlal ngol val hi ta, chapang jousen hethem ta, nang tu chanai man hethem nai lou, olen hethem ta. Nang kona Jamlal. Ne ha chana, hethem lou nei che. Ngol ni sa ha mai. Chapang dang ta ka ba lou e, mi sona kona tia. Abana, ami moi na. Miao. Miao na mei mi. Na lim u kimu jong le ka mo nui ja ja ne, mi na kipasah. Na nuisah jing jal un kipa me damsel un. Kipa me, kipa me, kipa na jal. Khun ta. Abu atam dan chu. Guys, ima khat bol sang lal um jo e. Episode i bol a nom jo mama, tua question tam tam nalai. Alhom thei chana ka la, ona na hi ja um nalai he. Khi wane ba, upai mo ka gong do, comment ho ka sim sim na ba tang ka khang tho do ding. Kei ba. Guys, next episode pha le wa ko, Q and A hi Jamlal koi koi to ka bol ta lo ding. Iam tia ka jinu to request ni bol le wa cha ma ta hen. Ama kai ni chung thu bo che oni do wa le kan bol de ko ti lo ka bol ta lo wan de. Ama na do wa ja la jinu na don bo de tia ke pha la kei di ka chim te. Abana. Kimboi, ka chapan kei Lenhoulun eisah in, ama Jamlal kisa kit te, kahin kipah. Kei hin ipi jong doh ding kahe ngam e, ana na thei chan in video hin sem jing uvin tin kahin tem uve, damsel sel uvin, lai na uvin te family, Kimboi Haokip. Hello Kimboi, hello Kimboi, kipa me, video na ba na chi na cha ta na ba kom piu hi. Ka kipah hon ma, ka kipah mama ve kyo crew members si kipah ve. Abana, Kimboi Baite, Jamlal le Lenhoulun koi lungthim a kona video hi nahin semdoh ham het nom e, ima jouse perfect hung machal jing uvo. Jamlal Lenhoulun te video hi kasei chu la. Jingkah khat a jinun abu hon, atui khai ding, avan sot ding ho abol lou a. Pasal lunglhom thalhom chu kigel si val behseh le hiche comedy langa hung lut khai ha o. Nasei ve nom am? Ipi chu sei ham? Jamlal Lenhoulun hi. Ipi a kon lungthim na nei chi nam bol ham Jamlal Lenhoulun video. Ikhat na hi na guys, ipi lungthim jong ti te ham na. Isi kibol le phan te. Khatvei a chu Jamlal toh Lenhoulun kana kinel seh na, nang pa jang, ipi sei a kisei ngal ham. Nangpa kengkoh sang, keipa kengkoh len jo ti da te. Che kan bol dan a pana chu thil kibol le chi thei inte, mi nuijan te, mi kipah inte kati hin. Khuti a chu kan bol hi. Chi kibol lang ka kipa di he kati poi, mi kipah inte, mi nuijan te kati a kan bol le, guys, nia them kasei dan chu. Abana ne nem Kipgen. Jamlal nang chu na chi val chu na kip kip toh koi chi na na kilo ham? Na kip kip toh koi chi na na kilo ham de. Ai, chu la na. Abana, Lenhoulun ipi jeh a kona hoiya na hin la doh ham, Lenhoulun chu hiti min phau hitam sei o. Lenhoulun hi koi dang ahipon. Lenhoulun hi kei dinga ka loipa hin. Amin tahtah hu Lenhoulun min ka lahna pa hi Lenhoulul ha khat hi chu amin tahtah hi na. Eva Lenhoulun tal ka classmate kahiuvin. Ka loipa hi. Ama kona min ka hin la doh ahi e, guys. Midang min la leng khat in mo sah thei hin. Ka loi ka gol ka kihet thempi mama min ka la in. Ipin pansah jong leng ka tina chu, mi a silom lam ka pansah na jong hi di pon. Hijongle character um a thil thusim um ahi jeh chun, koima jong nomo sa pon. Abo jong ka chunga nomo sah sa kipah uvin, kei jong akipa jang kei jong kakipah in. Chi hi, this is what we call a friend, friend. Understanding each other. Abana, Lenhoulun te episode ni lolhing na kisah uvem, or na gel sanga lolhing mo na kisah uvem? Gel sangin lolhing na kisah, ga sei te. Ka gel sang uvin a lolhing in hin la te ka na banga a views khu tam in na. A views toh subscriber khu ga gel le na. Lhom ka sa kei vang cha thing thing a sei dinga. Jong le ban nei ta ta in ni na subscribe pi in lang a ha jong ai pon. Kei, eiho, Lenhoulun te subscribe button meh ding nati jat sang a chun vote election ni le ahilou khat min na bol sah got pa khu bol da got tang. Chi jo hi subscribe jo ai men lang khat na khu. Tang. Vanga sum na mu lou diu ja na kei a subscribe na bol ai ti ja na mi anom lou jong mei te ja. A khu hi. Ima cha mo mo ke ni ja. Abana sema ne, Chingjabong pa. Jamilal Virgin School a na kai lai teacher la koi na thoh lai pen am? Kei sei hi cho. Sema ne, Thanggousim, Pa Thanggousim. Pa Thanggousim teni vlog hong ka bet bet jing jing na ka fail ka pe he. Virgin School ka kai lai a, oja ka thoh lal um he. Oja ho chi thoh lal chu um tho in na. Ka toh ka sei hi. Oja koima ka thoh lal jong um hin, oja hong a pha thei uvin na. Aban le, oja ka thoh lal um poi, oja ho pha thei uvin, aban le. Ama kikhala thu hin, hita, i chunga ha hi mong mong jaga um di hin. Ahivanga chu school kai lai chu chapang phal hi ata chu sa chan ho chu na kimo mom mom jin tin. So chu memories khat na hin anop na hin na. Tua vang ka mom te hin sa chan ho chu. Hijongle, oja ka thoh lal vang um poi e. Pa Thanggousim, Pa Sesim. Abana lekha la ipi na het thei mong mong am, aban het thei lou pen pen khat ta. Lekha la ka het thei pen ho. Cursive. Lekha la ka het thei pen cursive writing te ho na. Aban le, lekha la ka het thei hi, cursive writing hi jing na. Na het thei lou pen khat. Ka het thei lou pen hi Meitei mai. Aba big fans Jong Ngammilen ti. Jong Ngammilen ka. Kipa me big fans, big fans, Pa Thanggousim, Pa Sesim, Taku Sesim. Ijou le na kap kit na ti. Abana Linda Moite, hen sei mama, all the big fans. Big fans. Big fan, big fan. Big fan. To fan ka ngai cha no kyo savar. Abana Thangmilun, Haokip, sunscreen jan le kinu thei dem? Ti cha ka mu dan na he cha. Sei ta kha khanin don bu te. Sei ta na, sunscreen jan le kinu thei dem? Asima hon ipi jan a bo bo nu ding, sun a bo bo nu ding ti nam lou pi a jan jong le kinu thei. Aban le, i dei dei pha na nu thei, adi di ai mut kon le kinu le kihoi ve. Day cream kiti lou pi a na, day cream kiti chun sun bo nu dia. Sunscreen ti ja chu, sun a jong hi, jan a jong hi, nisa hi, eiho langa um lou pon a mun dang a um hin na. Mun dang a um ho chu, dian na chu kibol thei. Sunscreen hi ti jo na. Kei gel dan a hin ti khat hin kibol le kiti jo kai. Jan, sun khu va pi na ni sam kho kan na be hil cho. A va pi na ni sam sang a khun. A jin pi jan jo hin um, jan jo hin um le. Light safe chu la, light vak ta lou ri chu la na. Chi ka dei jo guys, ni gel thei vam. Khu va pi na ni sam sang khun jan in um man lang hin le. Jan a hin light ngai lou ding. Chi pai ka dei hin na guys. Sunscreen chong, chu sunscreen nong chu tei dei pa nu thei dei chu pha dei chu nong. Nia thei tam. Aban Christmas la hung tulai a sa thei ham? Christmas la. Mai dia ma la la kikhel lou a. Christmas la kisa thei, kisa thei chu. Ima jousen kibang thotho de, tu kisa jong le kibang ding. Christmas lai le kisa jong le kibang ding na. Lang chom lou pi tulai sa jong le. Aban Lenthang in asa mi chu kabang e te khu aging lou hin sa vo. Chi pen chi la pen ta khu na ngong hon jong sa thei na ta. Nom na chu. Ngai a sei chi pi sei ta mai jo chu te. Christmas la khu tulai jong sa thei he ti ga ti na. I cha i khat ho na. Tulai sa thei chu, aji chu. Christmas lai ho i gel doh si la sa sa ing thei ho, bona ing. Ho keu tu phat le pi sa mo ye. Chi la. Abana Tommy Singson Haogin. Okay, houlim jong na them mong jing, na them mong jing. Bro, nga min kei question nom chu. Upa na hi tam, ji na nei tam, cha na nei hon tam? Itia ji na nei tam? Ji ka nei, ji hi, ji ka nei na, so thim tai na, guys. Ji ka nei na kum a to ong. Itia ji na nei ham? 2022 a ji ka nei dan, cha ni ka nei tan. Ban. Na ji nei jou a hi, ji dang na nei be ham? Ji ka ji nei jou a hin, ji dang ka ha nei be te he. Cha cha na nei ham? Cha ni ka nei, numei khat le pasal khat. Ni ha hoi sil sial pa kilo nin. Aban le, a second na Haosapu nang kum ijat nahi tam, chule leiset chunga na kichat pen ipi ham? Kum ijat nahi. 30. Ka pa seidan na chu ka ki bia lou. Kha. Ka nu ho. Chang ham bol lai chu chu na ka pen kum chu. Nang pen hi, nang pen hi keiho ga het dan na hi na. Japan ten bomb ahung chu sa uva, u he le te in toma na, cha lui ni sim pan, ka u he lal te na ni um he tia kha bia lu ni kiu pi pa, a jam na langa thang kam pan na, sa a pu nai chi amal ga tha na te a palen chun. Na pau ding an pui pa, te khulanga a chi na wa lampi a sakhao khat mu chu na. Chi sakhao nei pan, mi khat ani gap pa, hichi ho in ko te la a palen pa in. I khat gamdang a ni sol pa, hichi a samsan pa chu hilou. Hilou na. Sai sai na. Chu ai chu. Aban le, leiset chunga ka kichat pen hi machine, machine. Machine he. Machine. Machine na. Haosapu machine kichat pen. Machine jao kiliu. Machine bou ka kichat o, tu le tu a, adang ma ka kichat poi. Haosapu machine kichat. Abana. Kong machine kichat. Ai ho Kuki YouTuber la na ngaisang penpen hon in sei hon o. Chule Kuki gospel singer ho le Kuki actor actress hon. Ai ni YouTuber la min kichat na ngaisang pen. Kichat. Ka lei kipia kha. Ka lei kipia kha. I de ja sei thei ham? Tommy Singson, ipi ham? Haolai. Haogin. Haogin. Ama YouTuber chu nang ka ngaisang e. Aban le, che na ngaisang pen. YouTubers lang. YouTubers la hi khat han de hi ham. YouTubers hi ka ngaisang a tam so, a tabon a vin ka ngaisang so ke vin a, na bon a vin ka be ji in. Ahin la, ja le nam, hian lai mau sia phat chompi ding ai sia hi na vang chan. Ka ngaisang pen hi, ka ngaisang pen hi Pipi Chongloi jong ka ngaisang na. Aban le Kuki channel na. Kuki channel ka ngaisang. Aban le, aban, abon ka ngaisang. I nu te se da, tha tha ma ngai ki ngaisang chu, aboi ki bang lo jana. Siamboi jong khu ngaisang um. I nu ten, ka chate, abon ka ngai so ke ya ti ta bang. Sai di pen di pen bang um poi. YouTuber jouse, ei nia jouse ka subscribe he ka ngaisang mi jouse. Aban le actor, actress la pen ngaisang pen nam? Actor la hi, ka ngaisang pen hi, actor kiti le chun acting thiem hi jing in na. Acting eima vet nom pen ti nin, ken acting hi ka vet nom pen hi, kita, Mangcha Gangte na. Mangcha Gangte acting ho ka vet nom pen in. Actress la? Actress la hi, actress la hi, actress hung kiti thing le hin acting jong chu hi ji nan na. A mel hi, mel hi thung hi ji ta chu. Pasal hi lang pia, pasal le mel hoi hi, pasal min a kikha nin na, acting a kive hin. Numei hi tia hile, a lui a tha chu thil chom ta le, tua dinga hi Ruth Tungdim na. Ruth Tungdim, ka ngaisang pen e. Kei chu le, tu le tua, mi nou to, keng Ruth Tungdim. A lui a chu ti dinga le, actress a Sangpui. Abana Sangpui ta le Lenchung na. Kan ngaisang pen a lui a. Aban 90s langa se kita Dejamang ho loi na. Se di ta mi no. Dejamang na loi pa ham. Dejamang na ga mo ti jing. Disrespect. Assam a nong kha hon tam. Kong kha poi ong. Assam Guwahati airport na kha ve kong kha na. Abana Bible chang na dei lai pen pen hon in sei vo dam se se. Bible chang ka hei gam ta hela. Ada Sunday school ke khalo, Sunday school. Teacher ke jo, Sunday school teacher ke jo. Abung a chang ho ka hai mi kam sei ta nang khat. Bible chang dei pen pen khat chu Bible chang ho pai ding ka chang lou chang. Khat sei ta. Hiche vala khu abung a chang tile. Kala bung 3 chang 40. Ana sai chapa van to nai ka hi sei. Eiho ichenau ilamlhah chengse u vechen u hitin, chuteng le Pakai henga kile kit tau hite. Nang le, Sunday school ho pu. Abung a chang ka hai miau tan. Ka ngainom khat umin. Na china lam lamin Pakai jeng phong de in, nangma china me min kisong hih in, ati khu na. Sei khu hi e, guys. Abana, Late Khosem. Ipi tia? A Proverb bung 3 chang 5 chang 6 hi la kilom e. Abana Late Khosem Chongloi, sopi teu na fo thei uvin, nangho video ka vet jing la bou nom kasa jin. Maban in jong hung machal jing uvo. My question is, Late Khosem Chongloi. Koi kho kho nahiu ham, gampam a um nahi, na um u ham? Hinge, gampam a um kahi ve. Gampam a um kahi ve, gampam a. In lang lang a chal gam nom to, bi khol mun. Lenhoulun, Lenhoulun chu kum ijat hitam? An sei hon te in ijat chu. Abana Lenhoulun nu chu ka vet nom mong mong e, dei vang ka dei poi, ai ta dei jong le chu lama jong nan dei lou mai thei ho. Dei tong please. Dei thei thei ho. Pi sem che masang chu dei hon nan vet nom kipa me, mang kipa in tin mang ni vet thei ding hi. Hinge kidei, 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 kidei behseh ngai hi, ole ban, thim thim in nan kitek son in nong kichiang hon ta dam ke. Abana Bongkim, Lupho Bongkim. Tua hi la Lenhoulun nu na nodoh hon tan, akit le koite in maiya gari na tol hon ding tam, na kinil nil vang vang na bon va in ko khat hiu lou ham? Lampi nom imu le. Tol, tol ding ti. Lampi nom imu le, lampi nom che mu, ba lampi lui a kile kile. Tol gari kiche na na. Gari start koima le ta kache le che lou heta lou na. Lampi lui jong kata si ka man pha na, lampi tha le de katia de ta. Abana Vasi Haokip, vet nom um tah sopi teni hung machal jing uvo. Vasi Haokip, hia Vasi kipa me. Abana Minlun Hangmi hung machal jing uvo, na machine u, na machine na nei u chu si hitam, ama jong jaosah ji uvo. Ngen jaosah ji diu hi e. Abana le, abana le hung jao di ha. Script dungjuia, script dungjuia hung jao ji di hi na, kimo jaosah sah thei vang hi po. Abana Kimboi, Haosapu camping, camping um laiya na jamdoh thu in sei o, Sergeant Soto na hung kinungle niu chu. Camping um lai chu tua Sergeant ti hi chilai ta chu. Chennai a coach ahin. Ama coach jong. Football coach. Acha, ama ta amin chu lhung te chu pita mo. Ama khoi mila het thi doh pen as ka ga mangil kit e nena kai ta. Ka gel pa chun het bam chu ta. Ya ka gel pa chu chu hin. Ama chu keu chu camping lai a chu ground floor a khu window ti sa sa kana ka jamdoh bana Bethlehem a sport a ball peu ka ga vet u. Kong kile lang va ama na lhung masa. Window chu ana kil, ka kiu le ama thilha in hi sa. Nangho nahiu ham tia hi ka ti le in kailut uvin tin. Abana jep lou pi phanau pha chama chu. Lai tha piu. PC pa na mu uvin te tia lai tha piu ka thip be cha ka kikhol u na he ong. Sergeant vang pha mong mong chu. Abana Saint Mate golpa Haosapu hi Paolet tupa hen khosei chu ham mo, chule kum ijat hitam, kahe nom e, mission ong le chance. Paolet tupa. Paolet hen hi thei lou chu. Let na kichai a hen chu ti thei mong mong de. Paolet hen hi kile na. No common sense. No sense of humor. Pabu channel, ken ka doh nom chu video na bol na hon a hi ipi ha na sah pen hon em? Sei ta, ipi ha na sah pen hon. Video kibol na la ha ka sah pen, machine koma thu sei hel khu ha ka sah pen e. Video bol lai a ha hi acting lang hi themkhat ka khu ha in na. Ka bang ga kibol ji in. Editing to script hi ha pen hi. Aban le. Guys, aha jouse kan ka bol e, ha, guys. Saimilal Kipgen, na video save ji na hi, ijat hours tabang lut ji em, chule ngah ding lunggel na nei ji em? Nangin sei ta ijat tabang ka sum ji em na hi acha. Alhangpi a video kap na hi asot be pon a 3, 4 a kichai hin. Editing vang hi khovah kei a imalou hela an bol ji ho, mi kili liu a. Khovah kei kei. Jun che liu an bol ji he. Nilhah tila kan tho pat diu. Editing toh tho a khu, jingkah lang pung 5 pung 6 le ka chai ji e. Jan khat full time ka chai, kisulu ne a tho na toh editing na. Abana Go Go YT, Lenhoulun ja le nanu le napa kibol ding na ja ji lou ha. Na ne hoi di he, dom na. Lenhoulun. Lenhoulun ti ha. chu imut pet na chu ipi abol da ham. Ka imut pet na khu kahung kha ji phat le, kanu khu din puma ani mu ji chu khat pei pei le. Nani. Chichu chang, angol vang a khu. Abana Khongsai chapa, Jamilal min chu koi kin, koi min na la doh ham? Jamilal min hi, kei dinga ka loipa, ka best friend khat ahi in amang hi. Ama min kahin la ahi in kasei ma banga chu, midang min kala sanga katia ka loite min kahin la ahi in. Ei hethem penpen ding, ei ngailu penpen ding, ipi kabol jongle, kachunga lunghan jongle, lungdam peipei ding, apunat jong sot lou, kihethem ding, katia ka loite min bou kahin la ji hin. Ka loite min jong khat khat hi ka video sila kan pha jap jap ji hin, kan pha chai soh kei le nalai hi e. Abana Minthang Telngo, Lenhoulun ipi dia hibanga mu ham? Asei ta chan. Aja sei chan a. Abana Boigin, Boigin, bro nga min gollhang nahi ham, upa nahi ham, haosapu ham, chopa ham, gollhang ham? Sei ta. Chim ko chim bal ta. Abana Seiminthang YouTube a subscriber ahilou le viewer mu hatna dinga chan panla ngai jem. Jamilal nu chu kum ijat ham chu le hoilai a um ham? Jamilal nu chu akum jong kahe hon pon tu le tua hi. Kum 20 hi kan kahe. Kum 20 ham? Kum 20 hin tu le tua Munirka a um ahin, in langa chu Algam nom ahin. Chule YouTube a subscriber ahilou le viewer mu hatna dinga ichan panla ngai jem? YouTube a subscriber le views muna dinga hi panla ding dan chu. Ken kala jong kasei ding, kala kabol lou jong, nabol ding jong kan sei ding hi. Tamkhat chulai kah chu kasei nom khat um in. YouTube a hi views le subscriber hol hi, amasapen a hi, na content, ipi content a nache ham, tohna nei ham, lasa them nei ham, thil chu nathemna lampang chu nache ding. Nang them nakisah vanga chu min them nasah ding nam ti jong khat vei nagel kit ding. Naloi nagol toh navetkhom diu. Chi bol o, mi a koni min chi bol o ti thei le chun min jong nalsai ti nei ham. Min chi bol o ti thei le nabol ding hi. YouTube toh Facebook a sum akimu thei e ti man in ma lunglut lut uvin. Najot lou ding. Lha khat lha ni a nangah ding hile, bol hiuvin la, nangma kisuh lunggim bep nahi in, ahinla, views toh subscriber muna ding ahitam, amasapen a chu, na content hi, mi vet nom hi ngai in, nathemna penpen bol in, ahivangin, min jong na support nante, hijongle, nangma bol hat, share hat vang, mi koma tao hat vang a subscriber namu ahile, nasot kit lou, subscribe hung bol ding, na video hung vet lou ding ahi in na. Chu hi jeh a chu number 2, deisah behseh na nei lou ding. Thil phalou hin sei jouse reply nabol lou ding. Nangma na ego nasuhnem ding. Mi toh chamdel a na um got ding. Ahithei chan a hi nakiletsah got lou ding. Mi jouse nadonbut ding. Ahivanga adonbut phat nahet ding. Aban le, thu hi seikhel hi naha nei got lou phot ding. Ahi e, khuti le, mi ngaisang nahung hi ding, mi lungset nahung chan ding ahi e. Mi phalou tah nahi jongle, mi pha beh umchan natho tete ngai ahi e. Ajeh chu mi masanga thusei ding, lasa ding, mi mu ding nahi phat le, nahin dan themkhat nakhel tete angai je kati nom ahi e. Chule, mi vet nom, ahilam khat mi thilbol, ahilam khat tia navet ding, nachin ding. Mi ngaisang thei chu itobanga um dem ti chu nahi thei teitei got ngai e. Chuvang chu kei kigot nahi a. Kanom poi. Abana Anthony Haokip, Janggunmang Haokip. Bro, hoilai ho nahiu ham, kho khat nahiu ham, nabonchauva? Kho khat jong kahi pouve, kanu le kapau jong chom chom ahi keiho hi. Chom chom kahi ve. Chai ba nai lou ding. Remix. Idiot, kum ijat nahi tam, ucha mi ijat nahiu ham, nanu le napa dam nalai jem, ipi na natoh ji ham, cha ijat nanei tam, love you from Kukiland. Kukiland jong ijat teng kapohnat ji e. Idol Kukiland ta, idol kum ijat nahi tam tham? First kum ijat ba ucha ijat nanu napa dam ham? Kei ka kum hi, ka kum hi. 100 lhingna dinga chu ijat 80, 70 le ti ham khat bou ba. Ka kum hi 25 kahi in, aban chule. Ucha ijat nahiu ham? Ucha hi mi get kahiuvin, pasal thum, numei nga kahiuvin. Aban da. Aban nanu le napa dam nalai ham? Nge, Pathen lungset in kanu le kapa nga dam silsel jing lhon e. Aban le. Love you from, cha ijat nanei tam? Cha ni kanei tai, numei khat le pasal khat kanei e. Numei nu khu kei a he ong, guys, amasa nu khu. Love you from Kukiland. Kipa me, love you, love you from Kukiland. Abana, PKD, ken ka question nom chu, Jamilal, napa le haosapu chunga ipi lunggel nanei em? Jamilal chu, keini chunga ipi lunggel nanei em? Nabeng tahih vet ta. Kapa le haosapu chunga lunggel ima jong kanei e. Aphat seh le vahdoh doh jing hon a, liu liu jing hon chu. Ban jiu te. Abana. Jaso ke ta ve Jamlal chu sei o. Mangrose Haokip, keima Mangrose Haokip ka doh nom hi, Jamlal hi ipi lou ne sa vai banga ching ham. Nang nan doh dan. Mi ma lou ne hi, guys, ipi ti hung pen ham ke, a pen sol ham, ipi ti ham ke, te hi. Ama hi lha val a peng e, ama hi 13 months a peng e. Lha 13 jou a peng. Abana Haosapu chun ipi tia nupi jouse camp a bolpi got ham, Lenhaolun nu number ka di. Pa camp a bol got ham. Ajeh chu nupi camp kibol lou le na, tulai hi numei jeh a hi pasal ho kisigam ta chu. Aban le ajeh te jong na, keiho khu di di a chin tup lou. Sia keima kana chin tup pia, ka hu jam sa he o. Keima chin tup men khai le ka ga la ajeh. Tiang chu. Adang kisei da han na. Abana. Hoi, o jai na dei tang. Abana chapa. Jamlal chu ipi chapang ham mi khat kahet dan dan a lhu san kei chu. Se Jamlal. Mi khat aching e ati pa chu sei sei la chun. Haosapu cha ni hi kit mai thei chu. Joykim nu Haokip, Lenhaolun Mathai thu in lang kiti pen khu ka ngainom vale. Jamlal dialogue jong chu nuijat ngainom um ji vale. A ipi hile ngaisang nei ve damsel ve nge kipa um e. Kipa um e Joykim nu. Nang damsel sel o. Aban Ningnei em. Ningnei Nem. Ningnei Nem Haokip. Abana, Neokhoboi Khongsai. Neokhoboi jong kimu talou na. Nana, ka number thum so, chapa. Neokhoboi Khongsai, ji nanei hon tai mo, nanei hon lou le, nanei hon lou le, ahi kha, nanei hon lou ahi kha le, dongma nanei hon tam. Chule hoilai hon i ham, chule, iti le ji nei ding lunggel nanei hon am. Nang bou na kisei le, dongma nanei am ti le, ji nei ding lunggel nanei am ti pa chu kisei o. Dongma kanei, ji nei vang hi, upai um nai poi. Ji nei vang hi, ji nei vang hi, tamin kanei kit kai te. Atama vang hi po ta. Ama hi ji nei nai lou hin, na tahsan lou le. Moi moi, achanu, na doh thei u ha. Haosapu chu na la le kei dingin hi thei dem, Mary Haokip. A kong hi tuang thei chu, thei chu, thei chu. Ka ti. Ong na on la ha. Kong lou chu la bu hon to. Von so. Na. Pasal chun het chu la. Pasal lung neo thal hon. Numei thu thu kibang chu, ei thu khat cha lou chu pasal hi. Chu numei pen ta hi lou. A thu sei masang a va in ho the thing ana. Mui hon doh le sei de nei lou pi chu numei lungthim lung neo chu ipi a lunggel kihe chu la. I kibol doh le koima sei de nei ji ta lou. Abana, Len Haokip. Mister Bangkok, tulai tah vet nom um pen ahi, kan kipapi e, Boni toh na, nasa goal hung kilen tia na rep lai khu hin rep kit le chun ka nom ka, amin pi ham. Ka nom e, Len Haokip. Len Haokip, kipa um e, vei nei vet nom u kipa um in. Boni toh la kasa an chu, apet pet na sim thu hin, music chu, R&B track khat ka download na le, chu chu copyright ni chin ka delete khai ta na, YouTube a pat na ka Facebook a pat na vang um nalai in. Tua ka loipa kati Jangmilal atah tah pa ma hin studio nei, studio neo cha khat, studio, home studio na. Keiho bou la sa na, te pet pet na kasa editing kibol hin, rap dong cha pet pet na kabol thu jing khe tapon. Ipi ti rap kho ba, as, um le. Ala sa ong ti het ta. Het, het. Abana Thiengunlen, bro, nanu le napa min le naphung min kahet nom e, chule Jangmilal na be da jong tho kit nom. Nu le pa min kanu le kapa min chu kasei dan ei jong eipoi, ipi ang iman diu ham na. Kanu kapa min a kona chu ni kahol di jong kahi pe pon na, nu le pa min gasei le le jong chu, kanu le kapa min chu hi, aphatchomna dinga chu kasei nom in hijongle, mi tamtah in avet ding, eivang aphatchomna neipi lou sanga kanu le kapa min kapha le le sang chun adam hon chu kipah in, nu le kapa damna lai in, hijongle min pha da pal jing kating, disrespect lang jon kalai in, iji chu comedy bol khat kijin. Ipi ham, angaichat tan tan hi le vang chu tua kisei da dem na. Na phung min ipi ham? Ka phung min ong, Haokip kahi in, Haokip la, na sei saupi jeng u lam, Lunkhel kahi a, Ngaprum. Lunkhel la, Ngaprum la. Ngaprum la, Ngammin. Ngammin la. Moi moi pa. Moi moi pa. Lenhaolun pa. Abana Kaise Kipgen, Lenhaolun le Jamlal dukan a na che lhon a chu, agamla pen a na che lhon ham, ole ana, na che lhon lou ham, chule ipi neh thei nei kichoh lhon ham, mata nong kile ham. Kini la di hon ham bol si vin na jang. Dukan na che lhon a chu ipi neh thei nei kichoh lhon ham, dukan hila na che lhon ham ti sei ta. Jamlal in dukan a nai pa jong hi, agam agamla hi, agamla chi pote tia. Pat panga so ta khat ka to hana. Ama teni a kimuto nom hon mana dukan gamla pi tah a mi a sol got na anai pen pen a kache hon ba chun. Kot pa ma sot tah hat ka um hon a. Henu le pa thim vet te tia bana kei ni thei jouse ni a chai pi chu. Jamla ni lo pa. Sangkhol hia khalou pa. Le Haolun, hin sei so ni. Kini ni Kini ke chang. Abana, MMT Kuki, MMT Kuki na script jih le direction bol dan fuval in nang jong kan ngaisang mo, kan ginmo bou ve. Na script jih dan le direction bol dan nang jong kan ginmo bou ve. Story hi aban um te di kichan hi, itile nang jong di uva, itile nang jong di uva, MMT Kuki. MMT. Ajeh chu, a script jih dan le a direction bol dan ahilou khat chan lou chu. Abol kha ngan ngan, khat khat na kan bol le. Based on true story. Based on true story. Haosapu ang chu na, based on true story cha. Guys. Nge donbut di behseh ga me kipa me. Na sa le na, thil bol dan ho script ho chu. Hai, hai. Abana. Ti Mary Gangte le Haolun chu ipi dia Jamilal in mo the thu in lang ga ti ji ham. Asei han ta chi. Apa, ja sen da. Na chapa Tangpalun, na chapa toh Lenhaolun nu hoiche na dei jo am? Ka chapa toh Lenhaolun nu hi, ka chapa ka dei jo e. Ajeh chu nu lang iti la tam hi ana. De, Lenhaolun nu ipi, ina va gari kidei dei jeng ta, tua gari la thao dim se na la ya. Lampi chom a kithei nom chu. Senboi Edi, hoina kisah lhon the, ei mo, sopi teni. Pache, pache. I hoimo nam lou pi na. Te kate. Khatvei a mi khat in na hoimo tin tin. Ka khol khol uvin tin le amit jo kisuh lou ni. Abana Manga Official, kei ja hi doh ding hilou, temna request nom chu episode hoi abul a pat chaina kei film bangin video hin sem un lang, hin upload thei lou chun kati e. Season 1 sese khu film khat tia kiti le video khat a kan sem ding. Na vet nau le, na vet chai thei na diu a kan bol ding hi. Hoiche masa hoiche nukha ham ti kan koi tu cha ding hi, guys. Olmo uvin kan bol ding hi, chi video kichai jou le hin. Chi video kichai jou a hi, episode 5 ahilou le, chi chu khat hung masa ding hi. Oh. Amasa ding pen kia thei hi. Abana, The Skywalker, Dear Ngamin, na sa nehna hon nia glass bottle kitong ha chu koi pen a ham? Kitong ha. Ka li, dustbin, na dustbin, kati, hiche chu, chapati he diu ba. Chapati hu use ba tea, Tea leaf. Tea leaf. Hiche khu, busi ka ve hina. Chu ho ka ki om a, thing ko ka om hina, ba ka koi mai mai bu ong. Yes, guys. Dear Jamlal, napa koma nom nom ham, or napa haosapu koma nom nom ham, seitan. Aja chan ma the thu nang chan seitan. Ricky Haokip, na natohna hoilai ham, workplace or process? Na natohna hi, anatoh hi kin kahen, jingkah a kona hi, achate ni von sop. A process. Buhon. A process chu, ana, chuchu hi jing hin, von sop buhon tui khai, abal ijite von sop pi them them hona, sun ho le, nao pu ti ho bo he, process chu, a workplace chu in mun. Om sang. Abana Hegin Kuki kumjan ni hen tang chi kisu ni tang. Abana Gogo Kuki Khongsai pa YouTube sum na mu hitam bro. Ka mu han pa siang khat ja. YouTube ma sum ka mu han dan ni chilai kho SBI tio money tai tai le bang hong pot do na YouTube ma sum ka mu han chi ko jing guys. Aban le na sa do no mon chu ka he in sum jong chu ni nge ngailutna jal in views ho jal in thamo khat chong do ni na hin bang kala bang kala do then pon. Google AdSense pin hi ka ngah jing ahi, ka ngah thei lou a, hi thei lou a hile online a bol ding dan khat jong um e tin loi te u te hon na. Ti chu hung kibol in tin. Kila doh thei le hung kisei ding. Nge, hung kisei tei tei ding. First payment ti ham khat chu na. Abana Robert Mate, PG mong mong a le Neulun te hin hin pat doh a hi banga kinuija ham. Kinuija ham. Robert Mate. Neulun te bon nam pat doh ham. But le Neulun te kan pat doh dan jong hi abul cha jong chu um ding hin na. Abul chu i lungthim i lunggel hi lhu hi jing in na, bu lhu chu. Hichi kibol a phan te. Hiche kibol le mi nuijan te, tahin kibol jing ahin na. Aban le tulai context dungjui a hung kibol ahin. Le Houlunu ham, kom khat chu tao ka ki a role khu cha ka kichipsa mana khu. I ga noise diu, iti le kati nan chu, i noise ve kati nai poi, chom chom a ka houpi lou diu. Thil chu film tho khat, comedy bol khat, story khat chu sem phat le. A role chu nangma deilou lou na kichip mai thei hin na, iba video toh atah hi reality hi, reality hi hethem u hitin. Chu a hin ki judge pou te o tah tin. Abana Doungel Chin do ko. Married or single hoi. Chi. Nemeikim Haokip, married or single, kum ijat hitam, hoiya pat in tam, hoiya pat in thon ti. Kan tho hon na hi, capital of India, Delhi, Delhi lang chu Munirka, Munirka lang chu amaho in, amaho in lang chu building la va chu first floor. First floor lang chu, first floor. First floor lang chu nom pen. Abana Seigou Haokip, haosapu in machine koma sa kan ne tia, machine in jo he tia, an chame kan ne ti thip ding teng tia, Jamlal sei chu in tho, please. Jamlal sei ta ha. Ga tho pi te boy. Oh. Haosapu khun ju adon phat bou le sa aneh ji ba chu. Bu neh phat bou le sa ban cho khalou, achi ma, achi me ti chu. Mang Kuki na bol hoi le bro, ahi thei di le episode hi gang jep le ka deisei ngalal um ji vang. Hinge, nang ho sa keini ka ngalal han he o. Hinge guys. Jinei kei tan, seitam bela chu hichan a hi kan bol thei jong le, agang ta ja hi tin gel ba o guys. Abana chi Brand Keep Official le jo lang bol ta na. YouTube ma sona mo tam ta bol langa. Video na kap ji pha le ti family man ji. Sai. Double bala nin thok khat he. Aha, chu kisei ta, chu kisei ta, Jamlal ni me gari kisei lou a, tol chu. Jamlal pong nang mama ni ya, ma le chom ka dia. Na mu ila chom chom ke ta. Okay, okay. Abana. Kin kina sa, sei lou, kina sa jong, he na Jamlal ten. Abana, Seigou Jamlal question he, question. Question. Hi dia, hi banga hi. Tot thim ni ham, nei king ka val le nom ji val ma chang khe thim ma ma ka hi. Sot ta khana veo. Abana Seipu Lunkhel. Kei ka doh nom chu le ngam in, ipi dia hi banga hung toh si na ham. Ipi banga hung toh si ki hi ham. Ka toh si na jong chu. Ke toh han lang koima nui lou hi la kei ka toh si thei lou din na. Mi kipasah, mi nuisah ti kei thanopna hi ja ka toh ji hi. Abana ipi em na nei a comedy nahung lut ham? Ipi em comedy ka lut jong hi poi, comedy. Kim ni em na nei hi chu. Ha? Kim ni em, chi a ko na lut di chu. Kim ni em, em ipi em. Em hi lem. Ka khat le ni in a nuisah ngai hin YouTube hoa kikoi hen lang hi le. Tua mi khat mi ni nuisah ngai hi. Tua mi ni nui le mi 10 nui in tin, tua mi 10 nui le ni ko khat le mi 100 nui in te. Mi nui thei inte kati tabang in tun jong mi anui in ka dammo pet na nang video ka vet le ka kipah e ti jong dimset um in hichu hi ka aim chu hitai, ka aim chu ka fulfill ahitai. Aban le leiset a hung peng lou hile chun ipi na gel dem? Leiset a hung peng lou hilang vang chu, hoilai ham na, planet dang khat na ka pen mai thei hi, alien ham khat, alien ho kahi mai thei hi. Steel Wool ti ho vel ana, steel company ti ho vel. Aban le Neikim Haokip, ipi na natoh ham chule hoilai a mun a na um ham? Ajeh chu natoh chu kasei tan na, a workplace, a process ho chu, chuchu kibang bang nalai hin. Jong le min, man kasei pin. Tua hin, tuchan a hin na katong poi, tua hin natoh ho lai kahin. Na vang kan toh pan kit dei te. Abana. Mi jong le mi na thura ho le te. Editing hi koi nahil ham? Editing hi koiman eihil poi. Editing hi kana bol jin, sot lai pat, neo lai pat, ka telephone choi til a pat editing hi kana thanom in, ka thip lou vangin editing lampang hi ka hetna khamtah a hi video ga semna thei lom lom hi boi poi, keima le keima kijil hin, chu hi jeng. Abana, Alum SDJ, Jamlal testimony chomcha hijongle het nom um e. Hiche chapang kum 3 um khat ni testimony nei hi. Haosapu na favorite YouTuber koi ham, mi jouse ka favorite hi, Messi, Ronaldo, Messi na chena khon bi khon. Ucha mi jat ni lam, ucha mi ge ka kiba u he, ucha. Ucha mi ge ni ha. Numei jat pasal jat? Numei thum pasal nga. No, pasal tam jo cho na. Ki khial tu na. Kyo numei nga pasal thum. Abana Rachel Guite, vo Jangmilal boi, na khan nop di lai ta, chapang dang toh na ba lou hin, na khan di banga na hin khan sa lou di he. Lenholun bang hung the thu nung khang lou lou jin ne. Kipa me ti tak. Kipa, kipa, kipa me. I khan le kiching lou chu, i khan lou jo le kiching jo chu. Lenholun khu lin the thu a, mol a ne ne jing chu school a. Paomilun, Paomilun Haokip, na hinkho uva na kipana pen u le, na lhasetna pen u viewers ho dingin hin sei vo brother, keep it up. Sei na. Kipa, na hinkho na kipa. Na hinkho na kipana pen hi. Kichonse ding ti jo le, i nu i pa, i sopi bona kikimna lai na chi. Kipana pen in. Lhasetna pen ni chu tile, lhasetna he tam hoi chu pen lhan doh di vang khe he khe. Lhasetna jong tam min na, ahivanga chu chi pen lhasetna mong mong he tia na. Lhasetna kiti chu mihem chu i lungnatna i lainatna hung um jong le na. Khuti tah a chu kihinkho mong mong kisetna di jong ga um behseh ahi na. Lhasetna ti hi, lhasetna. Nang hi na dong nu na khan ho gen di na. Chong chu lhasetna um tho na. Jong le, nge lhasetna hi, guys, tu ta dia. Lhasetna hi, ina, kei hi, guys. Iji te de de bol hi ham. Abana hi Gogo, Haosapu ka don chu itia nung khian hon ham. Ipi lunggel ne na comedy nung lun hon ham. Ipi ham ne. Lhasetna ka he, lhasetna pen ti di hi na. Lhasetna na. Adi thing thing a chu pasal khat a pi na na. Kum 20 hung val a na, i nu le i pan na, i nu le pan in sin na hoi, i nu le pa lunggel banga sum le pai hi le ma jouse a kithopi thei lou na, tu kisan a i nu le pa ko jo koma sum a kithum thum a ima thil kibol doh lou pa hi lhasetna kasa, lhase ka kisa pen e. Iti hung kihet ham se. Keini hung kihet dan hi, kei hi Seipu a u te ho, a u nu, a u pa toh ka kihetna hi. Keini ka hung kihetna hi, hi le. Delhi mama hin, loi te ho, nao te ho toh video ho neo khat abol khom le le jiuvin na. Hichu a kona chu kahung kihet le le uva, kahung kihet doh hi na. Simple. Ipi ham aim in life? Aim in life hi, tu ta dia aim in life hi, particular tah a aim in life hi kinei tapon. Ajeh chu aim in life hi seitam beh la chu family makers khat kiphat na chu. Imasanga hin ipi kibol le, khantouna hi, ichate damthei a, ikhat dam ti pa bou hi aim hi jingin. School kai lai a IAS, IPS ani hi chu na, tua hi to be continue hita chu. To be continue. To be continue ta. David Kholkim, David Kholkim, koi kho nahi ham chule tua ipi na natoh ji em, ji nei tam sila. Sei chai ta. Oh, Kim. Oh, David Kholkim. No mo supporter. Avah ding tai, eiho society sunga nadei lou. Toh nadei khat sei o. Nang sei ta. Hey, nang sei o. Eiho society sunga le kadei lou. Kei sei lang mo ka. Eiho society sunga kadei lou hi. Dictatorship noiya um tabang hiuvin. Mipi voice hi, mipi voice hi ingai uvin, ahivang ila pouvin, ahinla. Theng theng kisei le, kadei lou, dei lou pen na. Dei lou pen hin. Thu hi thutah a thu chi thei lou pa hi deimo um pen e. Na. Midang toh eiho kibah lou na. Abana. Nadei pen jong sei lou. Nadei pen. Eiho society, eiho dinga kadei pen hi na. Kadei pen hi, custom culture pon ho na. Pon ho, von dress ho, ingaisang nalai kadei pen e. Midang toh eiho kibah lou na. Midang toh eiho kibah lou na. Eiho lhom uvin kiseisetna tamin, midang atamin kiseisetna thom e. Maban le ipi bol le chun na channel hi khangtou inte tia nagel em sei o. Maban channel khantouna dinga kei gasei masa leng. Keini keipoi, keiho keipoi, phone jong eipoi, mipi ho nangho ji um di ho. 50-50 hi na. Mipi hon jong nei support lou le keini khantouna ding jong um pon. Mipi hi 50, responsibility mipi 50 nahi in. Maban a khantouna dinga dei um pen chu hile, mipi lung kahol ding pa hi keini khantouna pen hi, akoi koi dinga jong, mipi lung dei um pa chu khantouna pen hi jing. Abana, big love from Chulofurnia, Purdo City. Love you, big love, big love from Delhi. Kuki chapa, nabonchauvin nahoi thei uve, hung machal jing uvin, ngaisang nahiuve, ngaisang nahiuve, nge, ngaisang nahiuve. Kipa me. Abana Lumilal, Jangmilal chun, o ngamin, ngamin tile kanom e. Asei, nasei kha, sei sa kit ham le. Sei kit. Sei kit na. Hung lunghang kit ding chu. Kasei ding ham le. O ngam, ngam, ngamin. An sei kit tai. Abana Kuki F8J, kei vang na fans khat hina jal in Magadheera film a Panchathara Bomma la khu a verse kikah sese in sa kit o. Nge nan sa pi ngam. Panchathara Bomma Bomma, vantako vantana gumma, Panchatola tamma tamma, vantako vantana gumma, chantakera tukande, chantakera tukande, natarma, nene punde kande kutane gumma. Oh, underscore de kutai jamma. Bumba pai ma che se, galani nin tatikinde. Bajini pudu pumpade pumpinde. Gali oni jantindai. Antika ne ponte kalai. Nentika ne mote kataila. Barabai rambale barastarama. Oh, underscore de kutai amma. A meaning heu le. Ana thei chu, Pathian a meaning bang na sa mong mong hi. Chi a meaning hi gancha la hian. Okay guys, akichai tai. Tua, tuna lha ding chan chu tin sao jong sao na sa mai thei u. Jong le na vat dan u hin. Mi hian in ho na sei jiu ka ngai nom pen chu ipi a thil i bol u si na vet chai ji ve tiang ka tahsan in. Thil khat secret khat kan seipeh diu guys. YouTube monetize bolna dinga hi 4000 watch hours ngai hi. Tuni jan hi cha chun watch hours ahung pon in eiho a hi 50,000 watch hours ahi e, kipa me. Khabiang vo. Next video in kimuto kit tau.